Йӧзкостса фронт збыльмӧдӧ выль акция. Сы серти веськӧдлан орган да канму овмӧсъяс вермасны сетны ассьыныс машинасӧ миян боечьяслы. Мотоцикл, прицеп, трактор, экскаваторъяс. Став ковтӧм техникасӧ Россияса правительстволӧн индӧд серти вуджӧдасны Йӧзкостса фронтлӧн ставыс вермӧм могысь фондӧ. Народный фронт запустил масштабную акцию. Збыльмӧдам ёна колана акция. Сідз, канму котыръяс вермасны сетны ассьыныс техникасӧ спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Медводдзаяс лыдын миян регионын ассьыныс пайсӧ пуктісны Россельхознадзор, Роскомнадзор да медико-социальнӧй экспертиза котыртысь бюро. Ми видзӧдлім нин куим машина, кыкыс дасьӧсь, ӧтисӧ колӧ дзоньтавны. Йӧзкостса фронтын водзмӧстчысь, волонтёр да автосервисъясын зільысьяс видлалӧны да дзоньталӧны машинаяс. Водзӧ чукӧртӧны и гуманитарнӧй отсӧг. Неважӧн передӧвӧйӧ бара на мӧдӧдісны ёна колана груз. Кӧрӧбъясын кӧртув, пусьӧн плитаяслы биару, ном вӧтлан химия сорас, бинтъяс да оружие весалӧм могысь важ ветекъяс. Пуктісны и шебрасъяс да юан ва, тайӧ век колӧ передӧвӧйын.